Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama Mereka Kod. Alright, hari ini aku akan ceritakan satu topik yang agak menarik. Topik ini tak ramai dibincangkan kat Malaysia ni. Sebelum kita pergi lebih lanjut, jangan lupa untuk subscribe channel Mereka Kod, okay? Hari ini aku akan cakap pasal apa itu no code. Mungkin antara korang dah pernah dengar perkataan no code ni, tapi aku yakin dekat luar sana ada yang baru first time dengar perkataan ni, okay? So sebab tu aku buat video ni, aku nak share apa yang aku tahu pasal no code. Okay, so kita akan tengok dulu apa yang dimaksudkan dengan no code. No code ni merupakan satu kaedah pembangunan produk digital seperti website, mobile apps dan macam-macam lagi lah tanpa memerlukan coding. So maksudnya korang boleh develop website ataupun mobile apps tu tanpa memerlukan sebarang coding. Okay, so sekarang ni dengan adanya tool no code ni, semua orang dah boleh develop website ataupun mobile apps sendiri. Okay, so tak perlu lagi nak hire programmer, okay, ataupun tak perlu lagi nak belajar pasal coding dan sebagainya. Aku ingat lagi zaman aku belajar dulu, kat universiti dulu, kita orang pakai satu tool ni dari Adobe, Dreamweaver. Time tu pun aku dah rasa wow gila. Just drag and drop apa yang aku nak design, apa yang aku nak letak dalam website aku tu. So, aku rasa kalau aku nak advance sikit, aku boleh tambah kod aku sendiri. Okay, so tu dululah. Sekarang pun aku tak sure ada lagi ke orang pakai Dreamweaver tu. Okay, sekarang ni kalau siapa yang follow no code development ni, kita akan lihat macam-macam no code tool yang ada kat luar sana. Okay, so dekat sini aku list a few je. Okay, actually ada banyak lagi, ada beratus lagi. Okay, so untuk video ni aku tak akan cerita spesifik lah tool-tool yang ada kat sini. Untuk video ni aku lebih dedahkan kat korang apa itu no code. Alright, tool no code ni bukan saja boleh develop website ataupun mobile apps. Actually macam-macam lagi yang kita boleh buat menggunakan tool no code ni. Okay, dekat sini kita dapat lihat contoh website dan juga mobile apps yang aku buat menggunakan tool no code. Okay, so maksudnya aku tak guna sebarang coding lah untuk aku develop website dan juga mobile apps ni. Aku ada letakkan link dekat description. So korang boleh tengok sendiri website dan mobile apps yang aku develop menggunakan tool no code. Contoh dekat sini, website buatbaik.my ni, aku just guna Notion sebagai CMS. Tool seperti Notion ataupun Airtable, kita boleh jadikan dia sebagai main database untuk website kita. Dan website ni juga kita boleh linkkan dengan analytic tool seperti Google Analytics ataupun Phantom Analytics. So kita just masukkan je kita punya ID Google Analytics tu dekat kita punya website ni, and then kita boleh terus track website kita. Kita nak track visitor ke, page mana yang orang selalu klik, berapa visitor kita tiap-tiap hari dan sebagainya lah. Macam-macam kita boleh buat. So untuk membuat apps ni pula aku develop menggunakan Glide, which is totally memang tak ada coding. Okay, dengan no code juga kita boleh develop kita punya online store ataupun e-commerce lah. Okay, contoh dekat sini kita ada Yeza, which is korang boleh create korang punya online store ataupun lebih tepat lagi WhatsApp store dengan mudah dan cepat. Dan kita ada Gumroad, which is memang sangat popular, which is korang boleh letak and jual macam-macam produk digital dekat situ. Okay, selain daripada tu, kita juga boleh integrate customer support system ke dalam kita punya website ataupun mobile apps. So contoh dekat sini kita boleh integrate live chat dekat kita punya website, ataupun kita boleh terus buat customer tu untuk chat directly dengan kita punya WhatsApp. And then kita boleh juga integrate form ataupun survey tool ke dalam kita punya website dengan menggunakan tool-tool seperti Tally ataupun Notion Form. Okay, last sekali kita juga boleh integrate membership ke dalam kita punya website. Contoh tool yang ada sekarang seperti MemberStack ataupun MemberSpace. Okay, membership dekat sini bermaksud kalau kita nak website kita tu, kita nak hanya diakses oleh customer yang register atau customer yang bayar certain fee. So, kita boleh buat benda tu menggunakan tool no code seperti MemberStack ataupun MemberSpace. Okay, so tu sedikit sebanyak apa yang kita boleh buat dengan menggunakan tool no code ni. So, kita boleh buat website, mobile apps, e-commerce. Kita boleh integrate dengan customer support, dengan analytic tool, and then macam-macam lagi lah. Okay?
Sekarang kita akan tengok pula pro and cons menggunakan tool no code untuk develop kita punya digital product. Okay, kita akan tengok dulu kelebihan menggunakan tool no code ni. First, mudah. So, kalau kita guna tool no code ni memang sangat mudah untuk kita develop website ataupun mobile apps sebab kita tak perlu nak coding, kita just drag and drop je, tak perlu nak fikir pasal setup server, hosting dan sebagainya lah. Yang kedua, jimat cost. Okay, kenapa jimat cost? Contoh kita memang tak reti coding ataupun kita tak berapa mahir pasal website, pasal mobile apps. Kita tak perlu lagi nak hire programmer. Okay, kita tak perlu lagi nak hire designer ke. Dengan tool no code ni, kita boleh buat sendiri kita punya website dan juga mobile apps tu. So, tak perlu nak fikir nak hire orang. Okay, ataupun tak perlu nak fikir nak kena sewa server sebagainya. And then yang ketiga is cepat. Tool no code ni memang mencepatkan kita punya product development. Contoh kalau selalunya nak develop mobile apps, kita ambil masa dalam 2 bulan ke 3 bulan. Tapi dengan menggunakan tool no code, kita boleh develop semua tu dalam masa 5 ke 10 minit je. Okay, so 5 ke 10 minit dah siap kita punya app. Okay, so kelebihan yang terakhir is support yang bagus. Okay, support yang bagus ni maksudnya is support daripada company no code tu, which is kalau kita ada masalah time kita nak develop tu, so most of the time support diorang sangat bagus, diorang akan tolong kita. And then support daripada community no code tu sendiri, so kita just pergi je dekat no code punya forum and then kita just utarakan soalan kita, masalah, insyaAllah diorang boleh bantu kita. And yes, mostly support ni just free, so tak perlu nak fikir nak bayar, nak hire consultant ke apa ke. Sekarang kita tengok pula kekurangan tool no code ni. Okay, first, feature yang terhad. Okay, disebabkan kita boleh develop produk tanpa menggunakan coding. So, selalunya feature yang ditawarkan oleh tool no code ni terhad. Selain daripada tu, customization yang terhad. So, maksudnya dekat sini kita tak boleh nak custom terlalu banyak tool no code tu. So, contoh kita tak boleh nak buat design yang advance. Kita just boleh tukar color and then bentuk dia sikit macam tu je. So, kita tak boleh nak buat kita punya custom design. Tapi, ada je tool no code yang kat luar sana yang bagi kita access untuk kita letak kita punya code sendiri and then kita boleh customize code apa yang kita nak lah. Tapi, ia still terhad kalau kita comparekan bila kita coding sendirilah. So, yang ketiga adalah integrasi antara aplikasi. Okay, maksudnya dekat sini kita akan ada pilihan yang terhad untuk kita integratekan kita punya website ataupun mobile apps dengan tool-tool pilihan kita. So, sebagai contoh, tool no code A ni boleh integrate dengan Google Analytics. Tapi kita tak nak Google Analytics, kita nak pakai Analytics tool yang lain contohnya. So, dia ada limitation dekat situ. Yang terakhir, terikat. So, maksud terikat dekat sini is kita akan terikat dengan tool no code tu. Kebanyakan tool no code, dia tak bagi option untuk kita export apa yang kita buat. So, let's say kalau kita nak transfer website kita daripada tool A ke tool B, so selalunya kita tak boleh buat macam tu. And then bila kita cakap pasal terikat ni, dia akan ada risiko di mana kalau tool no code tu shutdown, which is memang dia out of business, so apa yang kita dah buat dengan tool no code tu kemungkinan akan hilang. Dan macam aku cakap tadi, kita tak boleh nak export ataupun transfer website ataupun mobile apps yang kita buat tu kepada tool yang lain. So itulah kekurangan yang ada pada tool no code. Okay, sekarang ni aku nak jawab a few question yang mungkin korang pun tertanya-tanya. Okay, first, siapa yang perlukan no code? Okay, no code ni sangat sesuai untuk sesiapa yang nak develop digital product, tak kisahlah website ke ataupun mobile apps ke, tapi tak ada ilmu mengenai coding. So, tak tahu coding pun kita still boleh develop kita punya website dan juga mobile apps kita sendiri. Tapi tak semestinya orang yang tak boleh coding tak boleh guna no code ni. Macam aku tahu coding, tapi aku sangat suka guna tool no code ni sebab dia memang cepat, mudah dan memang jimat kos. Okay. Okay, next, bila kita perlu guna no code ni? Masa yang sesuai untuk kita guna no code ni adalah bila kita nak develop sesuatu tu dengan cepat. And then no code ni juga sangat sesuai untuk kita guna bila kita nak develop POC ataupun MVP. So, untuk buat test market, kita just boleh guna tool no code untuk kita develop kita punya idea tu and then kita validate dengan customer kita. So,
whether idea ni ataupun produk ni customer suka ataupun tak. So itulah masa yang sesuai untuk kita guna tool no code ni. Okey, yang terakhir, adakah no code akan gantikan programmer? Sebab kita sendiri dah boleh develop kita punya website dan juga mobile apps, and kita tak perlu pun nak hire programmer. Adakah memang kita dah tak perlukan lagi programmer lepas ni? Okey, jawapannya is actually no code tak akan gantikan programmer. Okay. And macam aku kata tadi, no code ni is sesuai digunakan bila kita nak test kita punya market, bila kita nak develop kita punya MVP. Memang ada company yang memang produk dia is fully develop menggunakan tool no code. Tapi tak semua produk boleh survive macam tu. Okay. Sampai satu tahap bila kita dah ada ramai user, bila dah ramai orang guna produk kita, so kita perlukan in-house developer. Tool no code ni kebanyakannya ada limitation dari segi feature dan juga customization. Sometimes kita tak boleh develop apa yang kita nak ataupun feature yang kita nak hanya menggunakan tool no code. So that's why no code takkan gantikan programmer. Okey, setakat itu saja untuk episod kali ini. Harap korang dapat belajar sesuatu yang baru. Untuk episod yang akan datang, aku akan sharekan dengan korang tool-tool no code yang ada kat luar sana untuk kita develop website dan juga mobile apps. Okay, so make sure untuk subscribe channel Reka Code, like dan share dekat kawan-kawan korang. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum.